Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa cä inɛr. Cä inɛr kɛ cäŋ däär gua̱a̱th a thi̱nɛ. Dɔ̱ŋ wäär kiɛ thiaŋ kiɛ runwaŋ dɔ̱ŋ gua̱a̱th ti thi̱nɛ. Mɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ba message dɛ ba wä jɛn walɛ. Kɛ nhiam, kan ruac cä ni gɔ̱rä, kan ni lat. Ɣän go̱rɛ ɣöö ji̱n kärac bä latdɛ bi pay attention agɔaa. Especially yɛn wääri. Go̱rɛ ɣöö bia pay attention kärac mɛ bä latdɛ. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ŋäc yɛn ɛ. But gɔaa ɣöö meri share message mɛ. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ta̱a̱p naan bä lat ni jɛ. Guɛy jɛ dɔ̱ŋ bɛ kɔn luäk amäth. Rɛy ri kä mi naan dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n. Kɛ nhiam, dee comment mi tɔt dee kɔn lar kɛ ta̱a̱ nan te kɛ dhɔra rɛy lɔkä. Tämɛ tɛ ti ŋuan, tɛ kɛ message ni ti ŋuan ti go around, around, around. Kä nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ, lat kɛ ŋɔak kɛ ti kɔn dɔ̱ŋ lat kɛ rɔɔdiɛ rɛy lɔkä. Mi nhiam dɔ̱ŋ dee kɔn, lar kɛ kui̱ ɛmɔ. Bä lar ɣöö yɛn diaal, yɛn wääri diaal gua̱a̱ dɔ̱ŋ bi message dinɛ mɔ dɔ̱ŋ nɛn yɛ thi̱n ɔ. Kɔn lɔcdan päl piny. Kɔn lɔcdan päl piny. Yes, ɣöö dhɔr, tɛ däkä, yes. But kɛl ɛnan go̱o̱r ɣöö bä woc wi̱i̱du jɛ nɛn. Ka̱a̱cni kɔn in, moc ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn kɛ ka̱a̱cni kä social media. Päläkɛ for now. Mi lar yɛ ɣöö päläkɛ. Bi ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn moc kɛ ka̱c ca laŋ ken käpɛ kɛn. Ca rɛy lɔkä käpɛ kɛn. Ca nɛmɛ lɛl ɛnɛ. Ɛ kɛ li̱p. Yes, ja̱a̱ŋ ci cop rɛy lɔkä. Yes, ja̱a̱ŋ ci cop kä laŋ ken. Ba duɔ̱ɔ̱p ɛnan cukɛ kä Laŋken jɛn ɛn. Ŋa̱c jɛ ɣöö ja̱ŋ ci mi la kɔn a lat ni ciaŋ ja̱ŋ. Bɛ rɔɔdɛ yuɔr kä duɔ̱ɔ̱r, bɛ rɔɔdɛ moc kac kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ gua̱n kacɛ. Bi kɛn ɛ lar ca Laŋken ca käp ɛ kɛn. Ja̱ŋ kɛn ɛ Laŋken kɛn ɛ käp. Ja̱ŋ kɛn kɛ yiëë kɛ dhɔl. Bä ŋot kɛ mi la lar jɛ nɔ. Kä ja̱ŋ bikɛ yiëë kɛ dhɔl. Ba duɔ̱ɔ̱p nan cup kɛ ja̱ŋ kä Laŋken. Kɛ kɛn diɔ̱k ti tɔ cä gɔ̱r tɔ kuɛn kɛ määth kä bäkɛ la̱t. Ɛ ɣöö dhɔr nan te kɔn kɔn Nuääri te kɔn kɛ ri da̱ŋ diɔ̱k. Riɛl nhiam ɛ ɣöö te kɔn kɛ real enemy mi ka̱n ŋa̱c tha̱a̱ŋ kɔn. Ɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ enemy mi cɔal i̱ ja̱ŋ. Rɛwdɛ te kɔn kɛ enemy rɛwdɛ ala internal. Mi ku Laŋken lɛ jakä ɣöö bɛ käp ɛ walɛ. Kä ci Laŋken cua̱th. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn, bä lat amäth, ɛ ɣöö kɔn ta̱a̱ ëë ci ko̱r ci tuɔɔk rɛydan, canɛ tekɛ kɛ lack of coordination. Mɛ dɔ̱ŋ la mɛ yiëë kɛ na kä Nathɛr kä te tha̱a̱ŋ a nyuurä nɔmɔ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. But mi nan kualɛ go̱r ɣöö bä la̱r yɛ jɛn ɛn. Kä puɔ̱ny nhiam. Enemy bi pel. Mɛ te ruac thokdan, ram mi ken jɛn ɛ accept ɣöö te kɔn kɛ enemy. Ci mi kua̱c nɛn wut cɔal Atɛny, Gäräŋ Atɛnyni, wut cɔal Paul Nam, kɛ Johnson Olony. Bikɛ wiee ni walɛ. Bikɛ wiee. Ni ɣöö yɛn wääri, lɔ kɔn lɔcdan päl piny. Ko̱r, ko̱r. Tämɛ kɛn yikɛ ben rɛy lɔkä ben mi di̱i̱t. Ca rɛy lɔkä ca thiäŋ ɛ kɛn, yes. Ci ɛn tɛ̈t ben. Ci ɛn ja̱a̱ŋ ben. Kä yit nuääri ti kɔn kuakä lɛ luä. Kɛ ɣöö ba dhɔr ba destroy kɛn cikɛ ben. Mi nan dee kɔ la̱r yɛ, kɔn ɛ tekɛ access amäth, ɛ ɣöö yɛn pal ni lɔcdan piny. Raan la lar kɛ jɛ nuääri mëëdan ɛ ɣöö ram mi nyuän, mi cɛ rɛ jiɛ gua̱a̱th puɔ̱nydu, la kui̱ri kɛ lɔc di̱t. Ja̱a̱ŋ cikɛ kuer kɛ lɔc di̱t. Kɛ ɣöö kɛn dualkɛ kɛ lɔw, dualkɛ kɛ nuääri, cikɛ ben kɛ lɔc di̱t. Ca ri yuɔr thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Yes, ca naan, Yɛ ca gaat ca kɛ juɔc dɔɔr. But I believe ɣöö the consequences kɛ ca bi la̱r kɛ gölä. La̱r ni latdä ni jɛ la thuɔ̱k ɣöö ca bi la̱r kɛ gölä. Ŋäc yɛn history mëë danɛ wa ca kɔn la̱r kɛ 1987. Ca Gɛrɛŋ kɔn jiö mëë cɛ luäk mi di̱i̱t cɛ naŋ Bor. I̱ ca kulɛ thiec ɛ guäl lendɛ Gɛrɛŋ, ɛ luäk di̱i̱t ci nööŋ Bor nɛmɛ. Gat i̱ Nuääri cikɛ lɛ li̱en. Wa ci Gɛrɛŋ la̱r ɛn cɛ Nuääri cä kɛ muɔ̱n jiɛth. A jiök wurɛ di̱i̱t ɛmɔ wa cu wä ni kui̱ yiër. Cɛ na jiök Nuäär, cäŋ bɛ jiɛp wuth. Gɔaa wee cä bi te thi̱n. Nɛmɛ jɛn the same thing. Ja̱ŋ lia̱a̱ rɔɔdɛ rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ kɛ ɣöö ci wur mi cɔal i̱ Gatkeek To̱l Ciɛ kɛnɛ Bol Makuëëc kɛ Riek Ga̱a̱c Kok kɛ Gatko̱r Gatluak. Gɔ̱r ciötkiɛn piny kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ te. Riek Ga̱a̱c Kok jal li̱w nä ɛn tämɛ. Riek Ga̱a̱c Kok puɔ̱nydɛ jal li̱w nä. I hope ɣöö bɛ tëk. Ɛn cɛ nhɔk ɣöö dee li̱w. No. Kɛ ɣöö gɔaa ɣöö kɛn kuɔth ɛn min cɛ lɛl rɛy lɔɔkä. Mëëdan cä Lɔw cä kɛ wuɔn. Cä kɛ jiök kɛ yɛ Lɔw ɛ ti. Ci Riek Ga̱a̱c Kok ben ɛ la kuäär, dhɔran bɛ da̱k walɛ. Cu gar lɔkä te raar, te böö kɛ wur mi cɔal i̱ gar, wur cɔal i̱ Ko̱r Ba Yɛ. A yuɔr rɔ̱diɛn yuɔr rɛk in diaal. Galuk, Galuk, tɛnɛ, tɛnɛ. Ɔ jɔ, okay. Duŋ la liɛŋ kɛ ruac rɛn. Ruac yɛ cä la̱t kɛ. Ɛn tämɛ tha̱a̱ŋ nath, diɛŋ i̱ jiök Galuk ti thok duɔ̱p Kuoth. Kɛ ɣöö cɛ na wuɔ̱n. Ciɛ dhɔran ɛmɛ ca Riek Ga̱a̱c Kok ca kuany ala kuäärä, dhɔran bɛ da̱k walɛ. Guɛc jɛ ruac ɛ cä lat cɛ wä guädɛ. Ku la wä in the end. Min ku la thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t wec Nuääri. Nɛmɛ la lar jɛ wec lɔkä kɛ yɛn ti, Nuäär bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Nuäär bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Mi la duer kä ruaadɛ kä kɔn, mi la duer kä ruaadɛ. A ɣöö ci kɔn mi nan mi bee, ci kɔn a accept kɛ cieŋ nan kɛn ni ben. Tɛ mi cɔal i̱ Clubhouse mi a wä nɔmɔ. Mäni ɛ wee bi dhɔran bɛ da̱k nɔ, bi Nathir bɛ da̱k, bi dhɔr cɔal i̱ Pangak bɛ da̱k, kän tämɛ cɛ cop rɛy lɔkä. Ɛ mi cɔal i̱ Clubhouse mi a wä nɔ. Gua̱n ca kac ca dol kɛɛliw thi̱n. Secret Nuäärä latkɛ ni jɛ dɔɔr, latkɛ ni jɛ dɔɔr, latkɛ ni jɛ dɔɔr. I̱ ca wee naath Nuäärä gin diaal. Mëë ci na jiök kɛ yɛn ci yɛn gar kɔn tekä Australia, dɔ̱ŋ tɛni ram mi a gui̱i̱ ɣän. Wut cual i̱ pastor cual i̱ Cuɔl Yat wala cual i̱ Cuɔl Ŋuën Yat. I̱ jiök mëëdan. Bi dhɔran bɛ nöŋ muckilɛ. Cɛ tuɔɔk puc. Ku la wä na min bä la̱r yɛ jɛnɛn. Puɔ̱nyni da̱ŋ diɔ̱k ti cä gɔ̱r gua̱a̱mä. A yiëë community mi ciek kɛ dhɔran la wee through nɔmɔ. Mi nhiam tɛkɛ nɛy ti ka̱n ni ti cie ɛ jɛn kulɛ cie mɔ te Clubhouse mɔ. Tɛ nɛy ti ka̱n ni ŋa̱c ɣöö enemy dan ɛŋa. Ɛŋa la enemy dan ɔ? Number one. Ko̱ raan dhɔr ci dhɔr la dek gua̱m thilɛ ɣöö enemy gaari. Mi la rɛwdɛ ɛ ɣöö kɔn mi la internal cie mi te nɛn ɛ wur cɔal Gatkeek To̱l Ciɛ. Kɛnɛ wur cɔal Bol Makuëëc. Laŋ ken mi a ca dänä kɛn ɛn tämɛ ka wieenä kɛ lɔcdiɛn. Kɛ ɣöö Gatkeek To̱l Ciɛ ci nɛy kulɛ ruac kɔn gar Nyirɔl kärɔ̱. Gatkeek To̱l Ciɛ wec cɔal Nyirɔl ɔ cɛ bi lɛth. Gatkeek To̱l Ciɛ tɛkɛ more than gaat ti cuɔp kɛ wäl ti ci kuɛɛn kɛ kua Nyirɔl. Gatkeek To̱l Ciɛ ma dee dhɔr cual i̱ Nyirɔl walɛ. Ɛn tämɛ ma ci Nyirɔl ca dee kɛn, Nyirɔl nanɛ ca cua̱th kɛn. Tɛkɛ män ni jɛn aŋuan. Kɛ ɣöö gatdɛ kɛɛl tɛni gat, tɛni män bäŋuan. Ti ca kuën jɛ Laŋken. Gatdɛ kɛɛl tɛ män dhieec, gatdɛ kɛɛl tɛ män ŋuan. Tek rɛy rɛ̈ɛ̈kä Laŋkɛn ya kulɛ dääk kɛn ɛ walɛ. Guic yɛn ɛ nɛy riɛr kɛ tɔ̱ dee ka dee a ram mi ŋäc ŋɔak. Ku la wee ji̱n ɛ tɛm mi la lar kɛ Nuääri. Kuak bä mi jiääk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Bikɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Gatkeek To̱l ciɛ jɛ ram mi dee Laŋkɛn dee cuath. Kua dhol tɔɔr cual Bol Makuëë kua yɛ päl. Ca cua̱th ni puɔ̱ny lɛn. Kɛnɛ nɛy da̱a̱r rɛw rɔ dɔ̱ŋ ca nääk kɛn. Thilɛ ba ji̱ thi̱n kɛn. Ku la wee yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn ŋa̱c jɛ ci lɔcdun jiääk, ci lɔc na cɛ jiath, cɛ ca lar wä lɔw cɛ ku däk. Yes. But ciɛ first time wä bi na wä through mi cär kɛn ɛmɛ. Ku ŋa̱r kɛ Laŋkɛn mi a cɛ cua̱th ni. Guɛc jɛ ni mëë te kɔn ko̱r kɛ jalap. Thilɛ jalap mi ci mëë cop kä Laŋkɛn. No. Kä ja̱a̱ŋ tɔ ba rɔw liat tɔ tin kula enemy inɛ nɛ tɛkɛ Laŋkɛn mi ca käp ɛ kɛn. Ɛ kac lɔr ɛ baŋ. Ku Laŋkɛn ciɛ cuɔ̱th ja̱a̱ŋ. Cuɔ̱th Gatkeek To̱l ciɛ kɛnɛ Bol Makuëë tin tekɛ gaat rɛy rɛ̈ɛ̈kä Laŋkɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱c ja̱ŋ ɛ mi thil luɔt mëë ca la̱r kɔn ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn i̱ wal. Ɛ ɣöö mi pa̱l kɛ ja̱ŋ ya dee pa̱a̱r ram mi te ciök da̱a̱r rɛw. Bi ja̱ŋ rɛwdiɛn wä la kä liak kä Jubɛ. Ɛ ci nɛy Laŋkɛn käp, ɛ ci nɛy rɛy lɔkä käp. Thil rɛy lɔkä mi ya käp ɛ ja̱ŋ. Kɛ gaa lɔkä kɛn kärɔɔdiɛn. Min kualɛ cɔl ɛ number 2 ala internal. Kä nɛmɛ bɛ thuɔ̱k, ciën tämɛ ka wi̱i̱nä. Kä nɛy tëë a Laŋkɛn bi cua̱th kɛn. Tämɛ ca rɔ ku ji̱ rɛy rɛ̈ɛ̈kä Laŋkɛn mi ca cua̱th kɛn. Ca ri̱i̱l a ɣöö dhɔr ca dee te gaatkiɛn thi̱n. Cɛ ben Gatkeek To̱l ciɛ kɛ ciɛ mani kɛnɛ Bol Makuëë. Ca rɛɛk ca yio̱k kuä panɛ kɛn jiɛn kɛ. I̱ kap kɛ kuak rɛy rɛ̈ɛ̈k kuk lɛ wäni. Nɛnɛ gat puɔ̱k bay, gat puɔ̱k bay. Tëë kuak Bol Makuëë kɛ Riek Ga̱a̱c kɛɛl. Tëë kuak kɛ lɛ nööŋ mec. Wi̱i̱ni kɛn kɛ lɔcdiɛn. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c min ca lat kɛn ciɛ mi gɔaa. Ku la wä Laŋkɛn bɛ rɔɔdɛ nyɔk jiɛc. Rɛy lɔkä bɛ rɔɔdɛ nyɔk jiɛc. Thil bi yiëëdɛ. So mi lar yɛ Nuääri kɔ̱kiɛn, yes. Yɛ lɔw tin kɔn dɔ̱ŋ nan kɛ cieŋ lɔc na jiäkɛ. Ci män ti ŋuan cikɛ li̱w, ci gaat ti ŋuan cikɛ li̱w, ka li̱w dɔɔr nɔ. Naŋ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ jiäpɛ. Kɛ ɣöö ci na rɔ töl dɔɔr. But min banɛ ŋa̱c ɣöö wec. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ni ɛ gat Israel ca lar ci nɛy ti cuɔp kɛ 8 million cikɛ li̱w. Mëë cakɛ ni ɛ ji̱ dhɔaar cual i̱ German. Mëë ci Hitler, mëë ci decide ɣöö bɛ kɛ nä. Kä Lɔw bikɛ li̱w, ci mëë ci gat Jiöw cikɛ li̱w. Ci mëë ci ji̱ Pangak cikɛ li̱w. But bikɛ käc raar. Bikɛ ben raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Ci mi la lar yɛ yɛn Nuääri diaal, a lɔcdan a ci wiee. Min go̱o̱rɛ wä bi lɛl i̱ jɛ ji̱n kärɔadu. A wee ji̱n nɛmɛ biɛ lath wee nɛnɛ kɔn, canɛ te gua̱n tɛɛr mi bi kɔn nyieeny kɛ jɛ. Ci mëë dan kɛn ja̱a̱ŋ. Mëë cikɛ jiɛɛn la war rɔ̱diɛn thiec ɣöö ɛŋa mi ci dhɔr nä ba wee Nuäär. A jɛn kualɛ däär ni dhɔran ɛ walɛ. Kɛl in go̱o̱r ɣöö bi la̱th lɔɔcdu jɛn ɛn. Ti cualkɛ rɔ̱diɛn i̱ Nuääri ti ca rɔ̱diɛn cɔl i̱ kɛ nationalist. Ji̱n mi ken kɔn rɔ̱dan däk kɛ kɛ, ɛ? Ɛ jɛn bi kɔn thu, bɛ dhɔr Nuääri nɔmɔ, bɛ da̱n i̱ piny. Komi thilɛ Gatkeek To̱l Ciɛ mi ci ben ɛ walɛ, i̱ ti ɣɔk kɛ ɣöö i̱ raan kumɛ. Cɛ dhɔr gua̱a̱k ku gat kɛ lɛ tek thi̱n, cɛ dee dee. Kä Gatkeek To̱l Ciɛ, kä gat kɛ ti kɔn duŋ mi kɛ wuni puc. Dee kɛn ŋa̱c ɣöö nɛmɛ la̱t kɛ gua̱ndiɛn ɛ. Bɛ kɛ jiämäni ɛn gaatkiɛn, ko̱ gaatkiɛn diaal, kä gaat Gatkeek To̱l Ciɛ, ɛn ni mi ram mi ci gaat kɛ naŋ kä Uganda. Tekɛ kä Laŋkiɛn kɛ diaal. Mi ken kɔn rɔ̱dan dee kɛ nɛy ti. Ciɛ yɛn nɛy ti kɔn la ŋɔ̱ŋ ɛna, liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ɛ ikɛ kɔn Nuääri i̱ canɛ mɛ dee lɛ ɛ ikɛ kɔn Lɔw ɛ ikɛ kɔn Gaa-jiök ikɛ kɔn Ji̱käny kɛ yɛn Ji̱käny yɛn ɛŋa? Kɛ yɛn Lɔw yɛn ɛŋa? Ram mi nääk ni ji̱ ram mi dääk ni Laŋ ken nan diri yɛ ŋut diri yɛ guiy ram ɔ. Tɛ maar mi ŋot kä yɛ. Ku la wec Nuäärä bi raar rɛy kɛnɛ mɛ. Ɛ la lar jɛ wee yɛn cu, a ci wi̱i̱ni yɛn kɛ lo̱ckun. No. Ku accept ni jɛ wee kɔn te kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr jɛn kärɔaadɛ. Jɛn banɛ bi raar rɛy kɛnɛ mɛ. Riɛk in kua̱r riɛk in jɔa. Ɛ ɣöö mɛ la nyieny nakä cien tämɛ ja do̱ny dɔɔny ni bul ɛ Bentiu. Kuat kɛ ni kurä. Na tin te li̱th. Wanɛ mɛ kui̱ yiër ɛ jɛn gua̱a̱n te ɛ jɛn riɛk in jɔa nɔmɔ kä kɔn. Kɛ ɣöö ken Nuäär kärɛ ni ŋa̱c ɣöö nɛmɛ riɛkdɛ kɛɛliw. Bi Nuäär mɛ wëë lia̱a̱ ci mɛ li̱w kä Nathir ji̱ Pangak duany ni bul kɛnɛ rɛy lɔkä. Ɛ tämɛ mɛ li̱w lɔwä ji̱ yiöö duany ni bul ɛ wänä kä Bentiu. Ciɛ tëë nɔmɔ. Gua̱n wä kɔn Nuääri bi kɔn ŋa̱c wä kɔn riɛk nɛmɛ ci ben rɛy dhuaaranä. Ɛ jɛn bar wä dan luäŋ kɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Yes, ɛn tämɛ ɛn spirit duŋ Nuäärä ca hurt. But we have to accept it. Ko̱mi ken kɔn ni accept wä nɛmɛ riɛk kä kɔn. Canɛ bi luäŋ. Kɛn tɔ̱n in ja̱ŋ ɛn tɛ̈ tämɛ duany ni burɛ lɔkä. Cakɔ spirit lɔkä cakɔ nä ɛn tämɛ lɔk yakɛ ku joc. No, a kac lɔr a bal. Ɛ cäŋ in diɛn cikɛ yiëë kɛ lɔwä mɛ ba lɔw kulɛ joc kɛn. Kɛn in yiëë kɛ lɔw. Kä bikɛ yiëë kɛ lɔw. A biɛ lar ɣöö riet ɛ lar kɛ Galuk gɔ̱r yɛ piny cäŋ däär ɛmɛ. Ciɛ wä ciɛ bi yiëë kɛ bikɛ yiëë kɛ one day. Bikɛ yiëë kɛ. Ci mɔ wee tɛkɛ Laŋkiɛn mi ca bä cuɔ̱k, Gatkeek To̱l Ciɛ. Gatkeek To̱l Ciɛ mi ben kɛ ɛn ɛmɛ cɛ la wa min tɛ ram mi dee waŋdɛ mut. Kä bi wee i̱ bi bo̱o̱th ram mi bi buɔth ji̱ biɛ wä go̱r. Jɛn ni a la̱t ɛ Gatkeek To̱l Ciɛ. Gatkeek To̱l Ciɛ cɛ rɛ ram mi mut i̱ waŋdɛ. Kä bɛ ram mi buɔth ji̱ nyɔk go̱r. Kok män ti jɛn aŋuan bɛ kɛ rɔm ni. Män ti jɛn aŋuan tekɛ gaatdi. A jɛn lät ni yɛ kä lɔw ri kɔ̱kiɛn lät ni jɛ kä rɔɔdɛ. Kuɔn tämɛ ŋa̱a̱kɛ. Bakɛ kulɛ nyɔk ciöl i̱ gaat lɔɔkä kiɛ ca bi nyɔk ciöl i̱ gaat lɔɔkä. Lät ni jɛ kä rɔ. Wur mi cual i̱ Bol Makuëë. Gua̱n. Cɛ ri niɛŋ ɛ Gatkeek To̱l Ciɛ. Kɛ nɛy ti ya kuɔt ɛ nyirɔl. Cikɛ nɛy dee nyirɔl dee kɛn. Kɛ gua̱n a bok mɛtdan. Kiɛ gua̱ndɔɔŋni. Ɛ walɛ mi ci kɛn ɛ decide wee kɛ kɛn ba spirit. Duŋ nyirɔl ba destroy kɛn. Wec thilɛ gua̱a̱c ɛ wä thi̱n bi wec kɛ thiec. Ɛ Gatkeek To̱l Ciɛ tämɛ ja wi̱i̱nä kɛ lɔcdɛ. Liɛŋä jɛ pan ni jɛ Bol Makuëë kulɛ ben jiö, ji̱n, i̱ mɛ ci nɛɛku, ci cɔl kɛ nɛɛ Bol Makuëë. Wa kuɛl wi̱i̱ kɛ lɔcdɛ. Ji̱n mɛ ci, ɛ wan, ɛ dhɔl ɛ kɔn ɛ ya video wä nyuɔth kɛn. Ɛn tämɛ dɔ̱ŋ ci ŋot tëëkä, dɔ̱ŋ ya nääkɛn. I̱ wa yakɛ duec duec in di̱i̱t i̱ ŋuk wiaa wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wiaa jiö ya laŋ kɛn ya i̱ ca cuäth. Ɛ jɛn wi̱i̱ ɛn ɔ kɛ lɔcdɛ already. Ɣän Gatkeek To̱l Ciɛ. Ken ni wi̱i̱ agɔaa. Wec lɔɔkä mi naan ciɛ ji̱n bi spirit dee destroy. No. No. Pä ɣän yɛn Nuääri ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö kɔn ŋa̱cnɛ riɛkdan. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ enemy kula ja̱ŋ. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö te kɔn kɛ problem in dɔ̱diɛn la internal. Ciɛ kɔn tämɛ ko̱r ca luŋ kɛ dhɔr. Duŋ mi thil wee ci internal issue ciɛ gɛ wut cual Gatkeek To̱l Ciɛ kɛnɛ Bol Makuëë ci wee ben ŋä Laŋkiɛn, Laŋkiɛn thil mi dee cop. Ku la wä ja wiee kɛ lɔcdɛ ni. Ŋäcni jɛ ri kɔn kɛ diɔ̱k. Ala in mi nhiam kɛ internal. Kɛ mi la tɛr kɛ ko̱r kä bi tha̱a̱ŋ a te nyuurä. Kä te tha̱a̱ŋ a rɛy ko̱r. Ɛ kɛn diɔ̱k ti kɔn da̱k rɛy dhɔaaran deri thilɛ kɛ ŋuandiɛn. Ciɛ tämɛ tɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn cua̱ŋ rɔ̱diɛn i̱ kɛ ri a buɔl. Thɔl kɛ yio̱w kä America. I̱ bikɛ la kɔn wä kɛ training. Inɛ nɛ iti i̱ bikɛ la kɔn wä tɛkɛ nyinkiɛn i̱ wa lɛl nath i̱ li̱th. Ram ɔ kuël ar wä ram ɔ run. A kumɛ rɔ wä rɛy lɔkä. Ɛ i̱ ɣän in tämɛ ci ku pay ben ɣän mëë lo̱o̱ mëëdan mëë lo̱o̱ lo̱o̱ ni wä dee nyieny kɛl kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Lɛ thil i̱ ɣöö gat lɔkä ram. Dee la raan a puc. Lɛ thil i̱ ɣöö ji̱n ga̱a̱c jiö. Ci mɛ pay ga̱a̱c jiö li̱w kiɛ ji̱ raan dhɔaar i̱ cuɔl iŋɛt in. Pan gak. I̱ kɛ ɣöö mi nyieny ni ji̱ a i̱ ɣöö kɛ ji̱ kumɛ i̱ ɣän i̱ cä bi te thi̱n ku la ŋa. Ɛŋu bi dee dun ku la ŋu yɛn a gat kɛ to̱l ciɛ mi dhɔr bi dee. Mi ji̱n gat lɔkä mi thuɔ̱k. Ti nyuur ɛn tämɛ nyieny ni ji̱ a i̱ ɣöö ji̱ a i̱ ɣöö ti. Ɛmɛ da̱k ɛn tämɛ da̱k ni a i̱ ɣöö wala da̱k ni lɔw. Ku la wä liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ɛ tɔ̱. Banɛ te tëëk kɔn diaal. Tämɛ thɔlɛ yio̱w kä naath latdɛ nyinkun ti lät yɛn nyinkun gaat ka li̱w ni run bia na wä jiö ɛ i̱ mëëdan i̱ lo̱k nɛy ni wä man ɛn ɣɔt a ko̱o̱r i̱ kɛ wä kä nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ a i̱ ɣöö no ɛ rɔɔŋ kä ji̱. Jɛn ɛ kuan a lɛ jiök kɔn ci ɣän kɛ luk ci ɣän raan a i̱ ɣöö. But ci rɔ mat ko̱r. Ko̱ ŋa̱c jɛn tämɛ ci laŋ ken mɛ ca lɛlɛ ɛ jɛn gua̱a̱th te nɛy diaal thi̱n. Ka̱n wä go̱r ji̱ a i̱ ɣöö mɛ ca cua̱th kɛ li̱w ɛn tämɛ ca cua̱th bä mäni ram mɛ raan kumɛ. Jɛn ɛ ci dee nyuur kɛ jɛ. Ci dee nyuur kä America, ci dee nyuur kä East Africa. Ɛ inɔ mɔ ɛ duŋ a i̱ ɣöö, duŋ a i̱ ɣöö yɛn ŋa. Tämɛ ca cuɔth laŋ kenɛ cuɔth ni dhɔr a i̱ ɣöö. Ka̱n cua̱n dhɔl ɔkä. Ko ja̱ŋ tekɛ mission. Ja̱ŋ thilɛ ɣöö a i̱ ɣöö thilɛ ɣöö ji̱n ti kɛ party mi cual iŋu. No, ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ bɛ kɛ mission kä wä bɛ dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri bɛ spirit duŋ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ destroy. That's why we supposed to go kɔn diaal. We supposed to go kɔn diaal. Ku la wee the good news is this. Mëëdan cä nhɔk ni ɣöö ina bi na li̱w. Mëë ca kɔn cä bɛ go̱ny bi li̱w. Go̱ny bi li̱w. I̱ bɛ spirit duŋ lɔɔkä bɛ destroy. Mëë wee we realize. Go̱ny bi li̱w cä ŋot tekä. Ɛ Riek Gai Kok. Cä wec ni wee bɛ li̱w. Ɛn cä lia̱a̱dɛ ëë go̱r. Ku la wee ca bi la̱r jɛ go̱lä. Kä ŋa̱t kɛ to̱l ciɛ ca bi la̱r jɛ go̱lä. Kɛ yɛn weri kɔn te raar, ɛn wee yɛn. Cuɔnɛ our spirit, cuɔnɛ jakä wee bɛ li̱w ba. No. Ja̱ŋ bɛ li̱w. Ja̱ŋ bɛ lose. A bum ni kɔn kä wee ŋäc kɔn ɛ wee nɛmɛ ko̱r. Ŋa̱cnɛ ni jɛ wee kɔn te kɔn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Ma tekɛ rɛy lɔɔkä ɛn te mɛn a teny a wek. Ɛn la nɛn a bul in mɛ cual ŋu, Gɛrɛŋ Ateny. Ɛn nɛn a bul in duany kɛ kɛn. Ca i̱ duany kɛ name of South Sudan. Duany kɛ jɛ name of Dinka. Cɛ ku gɔaa. Cɛ ku gɔaa. Ji̱ ram mi jiön ɛ inɛ nɛ ko̱r mɛ ciɛ ko̱r ja̱a̱n kɛ nuääri. Ɛn banɛ lɛ wä jiɛ gua̱a̱ banɛ wä rum thi̱n. Ko ci kɔ nɔɔth a luŋni ci nɛy dee jiö i̱ ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k kä nɛy nɛy kä Gɛrɛŋ Ateny. Ɛ cua̱l kɛ cieŋ ɛ la jual kɛ rɔ̱diɛn duɔ̱cni kɛ bul ja̱a̱ni. Kä bi nɛy bi jiöön ɛmɔ cikɛ ja̱a̱ŋ. Kuk la ŋa̱ni. Ɛ cia bidio ni kiɛn nɛn. Bi na lɔ bi nyɔk jiö cikɛ ja̱a̱ŋ. Bi nɛy wut cɔl kɛ ŋa̱ni. Ca wä duc ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ca wä duc ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Duŋ mi nɛɛni kɛ ŋa̱a̱dɛ tämɛ ta̱a̱ nan kulɛ pɛn kɛ jɔk Kiir kä yua kuac. Ciɛ dee lar ɛ kum min däkɛ. Deri ŋa̱c wä kɛ ja̱ŋ. Tämɛ ca kɔn liŋ ni nɛnɛ mëë ci gat kɛ to̱l ciɛ. Mëë cɛ dhɔr ku jɔl i̱ cuäthni. Cɛ kɛ ku cɔl kɛ wä ja̱ŋni yiëë dɔɔni ɛ wa̱a̱t. Kɛ tëë ca joc ɛ dhɔl kä Nyambor. Tämɛ ci gat kɛ to̱l ciɛ kɛ ku cuarɛ. Ca rɔ̱diɛn yɛ wä, ca rɛk a yɛ wä tɛt. Ba diɛw jɛ thil ram mi cikɛ jiö ca kɔn cäpɛ wur cuɛl ma nyäl kuëth nɔmɔ. Ɛ wä laŋ ken cuɛ kɔn tɛt. Kɛ wä ja̱ŋ mi la wi̱cda ruec. Kɛ yɛn Nuɔri, a läni yɛn a bum, yɛn nɛy ti kɔn ti raar. Lat ni mɛ lät yɛn ɛ. Dhɔl thil gua̱c ci wä thi̱n. Go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba lot yɛn jiɛɛk ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni ja̱a̱ŋ iti. Kɛnɛ ni ɣöö ɛ Nuɔ̱ɔ̱ridiɛn ci mɛ ci gat kɛ to̱l ciɛ dhɔr bi cua̱th. Kä te na ko̱r kɛ ja̱ŋ. Laŋ ken ba luɔc thi̱n. Bɛ luɔc ni thi̱n ɛ ba cɔl i̱ laŋ ken ɛ ŋäc yɛn ɛ. Rɛy lɔɔkä bɛ luɔc ni thi̱n ɛ ba cɔl rɛy lɔɔkä mi ŋäc yɛn ɛ. Kä bi ja̱ŋ bɛ lɛni jiɛ rɛy lɔɔkä, bia liŋ ci ja̱ŋ ci jiɛ rɛy lɔɔkä. Thil mi ŋa̱a̱k juɛ. Kä ja̱ŋ bɛ jiɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn te nɛnɛ mi cual nan, a puc jiäkɛ. La jiɛth lɔcna mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk. Bɛ kap ni lɔcdun. Ŋa̱cnɛ ni jɛ ɣöö te kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Thil dɔ̱diɛn. Mi wi̱i̱ ɣöö ŋa̱c ɣöö wi̱i̱ käm ni lɔcdu, ɛ ŋäc yɛ ɣöö te kɔn ko̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Then that's it. A jɛn cäŋ banɛ wi̱i̱ni cäŋ ɛmɔ. But yɛn ɛ ti jäl kam ni na ti. Inɛ mɛ ciɛ kam na kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ kɛn yɛn ɛ ti kɔn ja̱a̱ŋ ko̱r kä wä bɛ jäny. Mëë nɛnɛ kɛ cuŋ kɛ wi̱i̱ bikä ɛ do̱ny ni kɛ bul ja̱a̱ni bi kul cɔl di. Ɛ bikɛ cɔl kɛ lemu. Ku la wä one by one bakɔ yɛ jiäk kɛɛl. Nuäärä kɛɛl. Ɛn wä läni kɔn ɛ bum yɛn ɛ di kɔ̱kiɛn a cia jɛn ni lɔcdu läni kui̱du. Whatever way a di tɛɛr ko̱rä, do it. Ciɛ matter wä nɛnɛ how long it will take. But matter ɛ wä ji̱n. Nyieny kɛ gua̱n tɛɛr. Nuäärä kɛl.